Jest jazda. Gdzie to kurwa stos palet, kurwa innych drewnianych rzeczy. Sięga to gdzieś, nie wiem, może drugie, trzecie piętro. To się będzie zaraz palić. Nagram. Będzie jazda. Jest impreza. Ogólnie, wesołe miasteczko jakieś. Kurwa, pełno ludzi. Masakra. Takie fragmenty będę wrzucać. Daleka trochę, kurwa. Ale sterta, daleko. Będzie dym. Będzie dym! To jeszcze nie paleta się pali, kurwa. Zaraz się ognisko zapali. Tam, będzie. Będzie się działo. A my sobie siedzimy. Desperados. Horda zombie zapierdala. Patrzcie ile ludzi, kurwa. Trą te mordy, jeszcze nie podpalili kurwa sterty, ale zaraz będzie się jarać. Tam widać w tle, nie? Góra, kurwa, normalnie masakra. Zobaczcie, tam ludzie stoją, jaka to jest kurwa wysokość, nie? To się będzie zaraz jarać, będę nagrywać. No. A horda zombie zapierdala, ale będą zaraz w drugą stronę całkiem szli, jak to się pali, bo tak gorąco będzie. Podpalają stos. Rzucają pochodnie, zobaczcie. O! Zaraz będziesz się całe. Nasączone grubo benzyną albo czymś palącym się. Kurwa. Całe szczęście, że to kurwa dopuszczasz. Sam się jara, no zaraz jak pewnie odpali, to pewnie będzie jazda, nie? Ale będzie zadyma zaraz. Stos kurwa się zapali. Jaja jak kartacze. To jest bardzo duży stos. Ludzie to są malutkie. Zaraz będzie kurwa tak gorąco, że ja pierdolę.
to się będzie jarało, nie wiem, z tydzień może, kurwa, nie no, z 3 dni to przynajmniej. Check this out, y'all. Duże ognisko mamy. Jebać klimat. Jebać klimat. Fuck the climate. All the CO2 going in here. There is no climate change. No such thing. Oh yeah. Inferno. Rozpędzamy się. Ogień już zaczyna płonąć coraz mocniejsze. Zaraz to kurwa będzie normalny. Temperatura jak w piecu, no nie wiem jakim, ale tam podejść to się nie da wtedy. Kiełbasy się też nie da upiec, ani żadnych ziemniaków. Normalnie to jest masywne. Patrzcie, te ludzie, to są malutcy przy tym, nie? To jest ogromne. Nie wiem, tak gdzieś mniej więcej do 3. piętra chyba sięga. Przynajmniej 2, nie? Nic. Ale prawdopodobnie do 3 też. Klimat się nie zmienia. Anglia nie jest w Unii, więc teraz już się nie musi pierdolić z jakimiś przepisami unijnymi o spalaniu dwutlenku węgla, czy tam nie wiadomo co. To taki mały przykład. Dlaczego? Da się czy się nie da? Prosto, da się. Nabiera, kurde, jak to się mówi, rozmachy. Patrzcie, te deski tam normalnie wystają. Zobaczcie, jaka to musi być, nie wiem, na wyobraźnię, żeby to... Jakie to jest, kurwa, wielkie, no. To są palety całe, widać nawet. Kurwa, babsko mi tu łeb. Nie wiem, czy widzieliście większe ognisko. Nie mówię o pożarach jakichś płonących lasów czy tam coś, ale to jest normalne, ludzkie rozpalone ognisko specjalnie. Nie wiem, podpalać żadnym, tylko w telewizji normalnie. Oprócz tego jakieś tam ogólnie nie wiem, czy mówiłem, ale dzisiaj jest rocznica podpalenia chyba parlamentu brytyjskiego i to jest święto narodowe i
To się nazywa Bonfire Night. Ten cały kurwa, co wbił się do parlamentu terrorysta kiedyś taki bardzo dawno temu. Nie wiem, to były 1700 czy 800 któryś rok. W tej masce takiej, co na pewno ją znacie. Był nawet film razem z tą maską, ten Guy, on się nazywał Guy, coś tam, już nie pamiętam. No ale nie przygotowałem się po prostu. Ale od tamtej pory za tą właśnie próbę, no w sumie co tam się stało, chyba podpalił się ten parlament i tak dalej. Od tamtej pory jest święto narodowe i ludzie świętują, się cieszą z tego, że parlament został podpalony, tam nie zbombardowany, tylko bomba podłożona, ale to bardziej takie podpalenie wyszło z tego. No i od tamtej pory mamy takie ogniska tutaj co roku. I tak Angole dbają o klimat. Właśnie. A co? Nie stać prywaciarza. Jara się. Jara. Jara się. Jest impreza. Ludzie teraz idą w drugą stronę, jak widzicie. Nie wiem, czy kurwa tamtą stronę wcześniej szli. To za ciepło się zaczyna robić. Klimat się rozgrzewa i w taki sposób właśnie robimy dobre akcje, żeby klimat był lepszy w naszym świecie. Żeby nie było globalnego ocieplenia, takie ognisko trzeba zrobić i wtedy będzie zajebiście. Wtedy to pomaga.